fireman. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kay, mas dawak man. Agkang kantamot niyan tay kabayatan nga glutlutaw. Kayaw awat ko ngamin iti honorarium ko. Ha? Isumot lagaya ma. Nga ba da sekreto? Anya ngay day ta? Jak inted amin. Ha? Kada indulin ko apara kanyak. Isumot lagaya man nakaisam ka man. Nalaing da ito ang kalmo ko arom. Wa is ito? Bili ba ka talaga kang kanang kay? Yahoo! Nay. Ha? Apay nga agpalpalakpak ka nga ikwaraw. Ha? Ay, palpalakpakak ni Uncle Kawantay. Na. Taapay apalpalakpakam ni Uncle Mau. Ay, kuha namin Ay magantayo kid din. Madamdama kay nga gistorya. Ko araw ta mabisin tayon. Sige, mangantayon. Taad na papanan mi ni Kumarik akwanang. Papanan nyo? Ijay ili Mapanda gumatang itinaimas asidaan ng kay. Ay, wan gayam. Tadi, kaya awat ko kani antim ti honorarium ko. Dagsa pakabot kan nga in may maray, aglako akpay kuma. Ay, intan tanay. Agpakulutak pay. Ha, agpakulot ka pay. Kunak man no agmamanicure ka laang. Ay kat ipampaminsan kun Adun sa ti kwartam ita ha. Adamot basit Apay, nagswildo ni Kapitan. Saan la aday ta, Maray? Adapay kwartam. Pinadas kumat ako pitan ni Enteng. Ay, kasta. Tuwan, ang di mo ibagbagakan kwa na Ay, uwan amaray. Secret. Ay, bay amon ko araw ka mapan ijiili ni Anteng. Mapan gumatang itinaimas asidaan tayaw. Kat kung na mamapantag video kay Jay Ilay. Ay, day talang ayat imbagak. Dabay aya. Aginong tayo kada pari badong. Imbaga maya day ta. Isungarod nga imbagak. Itan. Ay, adun sa tinaidulin mo ang kay. Ada basit. Iso ang mapanta iji balay da pari badong. Anya iti aramidin tay Jay. Awisem, ta urayan kayo iji kalsada. Ay, sige ang kay. Tataba daw. Psst! Tataba daw. Saan mo ang maayaban ni Tata Badong? Ha? Kita, mamadamang aglablaba. Wen nga raw. Sapay nabuntaw, di lablaban na. Pinaglaban ni Nana Tuyang. Kita ang mga men, Ha? Nakabantay gayam ni Nana Tuyang kankwana. nakasagana ti pang-or. Ay, kasimot ni Tataba daw. Isuasaan mo nga ayaban. Dinusa ni Nana Tuyang, isuakasta. Nakabasol siguro manan na. Kasanaw, kat saan anagaw awed, ta nakiinom ka dagiti gagayim na. Isumat lagayam sige. Agawid ang karuda yung tanay. Adupay mo tilalaban ni Tataba daw. Ay, uwan di na kantupay matalyaw. Ay, anyat ko na ni pari badong. Ay, nakakasinita ba dong angkal? Pinaglaban ni Nana Tuyang itinakaad-adaw. Pinaglabada? Kasigaraw. Ay, di mo matkatawan Takumparin may. Siya. Di nak mabalin nga ibaon-baon ni Antem nga aglaba. Talaga saan nakamaibaon? Ewan! Apay, kaya't ko matiaglaba. Ultimo agin nawa. Anya nga itibagam no ibaon na kanyanting agin na when waglaba. No saan ko na? Saan na ka mapilit? Kasta ti angkal ka. Naturayt kan malalaki. Nagmayatang dagita ko ko, maray. Naglalabaga danay. Kakaisuna nga adda kwartak. Adalang damagak, maray. Kasano ka ngay nga aglabakan aginnaw, no kastamot ten kapintas dagita ko kom. Ay, wan anya. Sapay pina-extensyonan pay dagita ko kom. Ay, saan mabalin ang madadaal dagito'y akukok, Maray? Kakaisuna nagngi na ti imbayad ko ditoy. Di agree rin ani kapitan, no iso ti paginawam, kas kada paglutwam. Ay, katawan mabalin Kapilitan nga iso ti aginaw, kas kada aglaba.
Kaya't na nga tama. Saan ang mabalin nga agkad-kad, Maray? No imbagak, naskan nga ramidan na. Ako na kanyan. Nay, Maray, umaydakan kulutan. Ay, nasaya at mat. Tapno makaawid tanto umatan, marikwanang. Tata Badong, kunak no aginanaka, tanalpas kamutan ang naglaba iti sa nga gabsuon. Ay, sumakduak pa iti pagdigos ni tuyang ka. Ay na, unay mo daytan. Kaahasi kamut Nakabaso lagayam king kuha na. Ammom itan, Tata Badong. Di mon ulitin ang makabasol. Tadelikado ni nanatuyang no makaungat. Awis-awisin dakto mga mindag iti padak alalakay. Isu siguro nga may ni Kwarog, taawisan na kamat. Saan ako na mabalain? Pangurin na kun ni tuyang ka, no agarami dakmanay iti saan na kayat. Isu nga ron anagawid ang ni Kwarog. Ay, mapanak man la sumakdown. Kaasi kamat, Tata Badong. Ay matuukan ako na kwarog. Aw lan antimon. Hay, Unang nga rod angkal. apay nalipatan ng santi nagawad. Amangan kit din no ginulpidan dagiti naima sa masida. Mayat ano kasta ko ma. Ay, apay nga awan pay. Mabisinak pa higit din angkal. Orasak. Ay nasken nga agluto no agawid ta mangan tapay. Sakbay mapan ija ilay. Una, narigat ti mabisinan. Kastoy ti plano ta no sumangpat ni Antep. Di mo ibagbagang agpailit ha. Ay, talaga mo't asaan? Pay kumangay nga ibagakan kwa na. Umuna ak arumar, sumaruno ka. Saan nga giddan? Isaan, tapno saan na makadlaw. Ayun gaya man niya. Aginuray tanto iji paradaan. Unang kal. Nalawag da dya Nalawlawag pa ngam tisingising ti inay. Isu anasken asumangpot kuman ni Antep. Sakbay lumnat dya inay. Maray, saan nga ta ang mabutang ni Kapitan Ken ka no makita na ka? Taapay ko maamabutag? Nagbaliw mo't nga minanday talangam, idi nagpakulot ka. Kat no imbaga dyan ang kulot kanyak, api minta sa kano. Kasta ti kinunana? Wen, inulit-ulit na pa'y nga imbaga. Na, nalaing nga agulbuday dyan ang kulot ken ka. Nay, apay anak ko nam tikasta, Maray. Kanaw, kaslama nga men, Kaslaan niya. pimangit ka idi nakulot day tabuok mo. Unay kamutan. Kunak man no agkumarita. Apay nga'y akastamutan ti ibagbagam. Ibagbagak lang matipod no Ay, waswasan tanti pa nagkumarita no kastalaeng. Di ka gumurgura Maray. Ha! Agawid man laangan. Ha? Napanan, ay urayon nakmat Maray. Ay, kamangan no ni Antimbaitan. Ha? Ayos, makapanta ni Jayili angkal. Ay, ada akon. Ha? Oh my God, kwaraw. Na. Di ka agbat-batay. Na. Apay ang nakigtot ka akasta, kwaraw. Badang, nagkunang agpakulot ka. Kat isumat ti uso. Murayak lang nakiktutan nakakita kan kantay. Ay, kwa di mo ituloy kwarog ta siya kung timang ibaga ka ni Antep. Ah, Ay, saan mo abagay, ti kulot abuok mo, badang. Na. Kasta ti ibagam. Kat nagngina ti panang bayad ko iti da iti apa nagpakulot ka. Ay, nangina! Ha? Sayang te kwarta. Di mga rodan maibagay king ka. Ayan nga, ti ginatang mo ana imas asidaan. mabisi na ka. Ay, awan nagatang ko asidaan. Ta pinagbayad ko iti manicure kan pinagpakulot ka. Yan. Ha! Ay, imbayad mo amin ti intad ko? Ay, katwanan Saan nabalit, rumor kami ka ni Kwarog. Ay, saan kayo ang makarwar? Tawan kwartam. Ti kunam Ay, Ada kwarta ni Uncle ngay duldulin na ay, antay. aguli makakwarog. Ibagampay la ako nak ti sikreto ta. Urayan nak ta, inakalain ti indulin ko akwarta. Apay, ada papanan nyo ka ni Uncle Mau. Kwantay. Sus! Panyawan mo di indulin ko akwarta iti bulsak. Ay, awanin nalalak Uncle. Ay, sige, inakaglutan. Ay, badag, inalaman niya. Ay, agpudno ka. Di ka pumanaw. Ay, sas. Kasanon nga iti plano ta Uncle.
Kaasimot ni Tata Badong kagawan. Taapay anak ko ng dayta. Agkarkaraid man ni paraangan da. Dos-dosaan latta ni Marituyang. Kasano nga men, naglibas idirabe eh. Limag to ijay tawa da ijay kusina. Tanapan manen nakiinom. Ay, kaiso mo lagayam Di mo gaya magnaknakaw. Nagtangkan mo ilata ti ulo na. Saan ang mabagbagaan? Ay, sos. Nay, agkarkaraid mo ngagpaisaw. Bambantayan ni Nana Tuyang tapno saan man ang ngaglibas. Amam, ti ko na ni Nana Tuyang kanyak kagawad. Anya dayta. Paglabaan naman ang kanaw ni Tata Badong. Ay, una yan. Nala, bayam tapno agnakaw. Kung nagluto ka, nakatugaw ka mo dito kusina. Ay, jak makaluto, inteng. Kita man dagiti kokok. Nagkunang amin nga agpa-cutix ka itirid. Impaatidog ko pa'y ngamen. Kakaiso na nga itaak lang anadaan iti kwarta a pagpapintas. Ita, ibagam adi ka makalutaw. Ay, ayan ni kwarog. Ay ada ije salas, agur-uray iti makan. Kadak ni tao yan tay. Ururay ti luto yaw. Ay, umay kagluto. Oh, di na kaya ti sumungbat, di na kaya ti aglutaw. Ay, pagdesisyonan nyo, no asino kada kayo ti agluto. Sika, wano iso. Isun Asino nga ti agsakdaw. ni kwarog. No kasta, sika ti aglaba. Apay paglabaan nakatrabahom day ta? Kaman manicure ko kunak nga road. Kitaam na eh. Tanya ko mataramidam. Ay kat agtugaw para ibaon. Ala, rogyan yon ti agtrabaho. Sakti aglutaw, sakti sumakdaw, alangan asak tumanen ti aginaw. Ay ano samka na kan? Nagpasadak la ko man. Ay agtrabaho kayo. Ay, di kay istorya nga istorya dita. Kadnay, aldaway. Apay ngayon tay, sakmot amin ti agtrabahaw. Saan lang mo ta siyak ti mga na? Nagkunakan ka, asika amin. Nakatakder lang mo't nga angkel ko ditay. Apay nga reklamo kamit? Entay, umay ka man dito. Sumana, kan tumot namin. Ay ayaban na kanyan tay. Umay ka na. Umayon! Ay makaungungit akbanan. Taapay ko ang makaunget ka. Agasam tagtugtugaw lang ti amom. Ay, siyak ita ti para baon. Ala, ingka aglaba. Naglaing kan? Ad-adan ang makaunget ak no kasta. Tinak basta maibabaon. Nukunak asaan-saan. Takdirak day taasaw. Agriri ka. Kat italaang mat ang makatugawak akas ladon niya. Italaang mat ang makapapintasak. Taide, di nakpay pulos ikan iti pagpapintas ko. Taday tala baon abaon ti aramidem. Aya. Ala, ingka aglaban, intay. Uwan. Ha? Jesus, agkusilap ka manan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, nagmayat ti agkapi. Pero may mati pa nagigop mo dita kapi mo ng gail. Nakamaama. Ay, isi ka man may timplan iti kapi akastoy, bigbigat. Ay, banang! Banang! Apay aya, umanayab ka mo dita. Eh, jay sapatos ko nga. At tuyan nay, na-shine cone ang nasayaat. Makita ko raw. Napudot akapi, nakasilsilang asapatos. Nagswerte ka talaga kinantay, Angkail. Sa dino ayat ipapanan nyo apag-inspekan iti project. Ha? Aginspekta iti project, Angkail? Kunak man now. Ay, aguli magkalang ka di ka anakan. Bayan na,
Siyak ti agsaaw. Na, adda ka di kayat mo nga ibaga, Kwarog? Apay adi mo baybayan nga agsao. Niyang kalkulatan ti agsawan tay. Very good, Kwarog. Very good! Sige, mga tan Kwarog, ta masapata amapan agin-spec ka dagiti proyekto dito kabildatan. Banan, itimplanak pa iti kapay. Na, Kapay. ha? Kas kalaasino nga agibabaon. Na, Kunammatlan suswelduan na. aramidem lata ka din. Nagatukat asaw. Kundi, Na. importante tilakad mi itakan ni Kwarog. Maray, gumatangak man iti kapay. Nagsapagkamatan nga umay gumatang, mare. Ay, karirig ko may lang. Di mo pa'y kaya taadan buhay na manaw. Nay, asino dagi jay magmag na? Na, kaririing mo pa'y nga main. Iso adi mo ida mairupaan. Kaano da kapitan kan kwarog da kita. Kat papanandangay, nagsapadaman arumwar. Ay damagan ta. Tanay, lumabas da mo dito'y tersinam. Ay, Kwarog! Kapitan! Sa dino ti papananyaw? Mapan mi kano inspikan dagiti proyekto ti barangay. Ay, nagmayat adenggan. Inspect, ay apaw, day taman. Angam nagsapa da mo, maray. Kasta tinagagat a kapitan. Sa anak nga agbabawi anang ibutos kin ni Kapitan Maray. Iso nga uray agnanayon nga isun ti Kapitan tayo. Sa anak nga agreklamo apulaos. No kasta ka magkumakagag Maray. Nagagatak mga aglakaw. Hey, kanayo naktupay ang nakalukat. Malilipatan mo dagiti pagrebengam dito barangay tayo. Di kanto pay agjutjutayin. Di mo matpigsaan ang mga no ada sa bali ang makangag. Nagmayat ti aglakaw. Nagadupay ti umay gumatang. Sige, kumatang. Nanay. Umadun nga agpayso dagiti umay gumatang. Ay, aglisi kang garo dita amaritan ay. Lakwak na kita. Apay paglisyon na ngay. Sakti mo na nga da ditaw. Nagdigiddan da nga umay gumatang. Gumatang da kita, Maray. Ngamsi ka, umutang ka. Ay, iso na nga. Isong aglisi ka dita. Nakalisi ako. Ay, agpaigid ka. Wayam dagiti umay gumatang. Kagawad ko na. Nay mo daytan. ay, nanglukat kamot, mare. Kunak man no jutim ita. Ita ti kapigsaan ti aggatang. Iso asa anak amang rikap. Bay amon day ta duty dita. Sa bagay, nasa pamutkit din ni Enteng anapan nag-duty. Wan, nagkuyog da ka ni Kwarog. Isungarod nga umay ko ida igatangan iti naimas asidaan, tanagagat da nga ag-duty nga agulitag. Wina Maray. Lukas di kagagat dagiti barangay official. Ay ka trombang laang nga ilutwam mat ida iti naimas a pangal daw da. Angkail. Apay Kwarog. Nalabsantan ti barangay haul. Ay magnakalakad eh. Ibagbagak nga rod nalabsantan ti barangay haul. Ambok. Apay masapol nga ibagam. Kunak man no mapangkag-duty ita. Basta sumurot ka only. Sa dino ti papanantang kail. Dito ni. Asidaglaang. Awan mo ti amok akasaran. Wano bunyagan dita pag ninungam. Makitam Kwarog. Paspasungadan datan. Ha? Paypayapayan da kan dagiti chismo sa ditawiting side. Owen! Umay kabid ka ni Kwarog. Isaga na yun, nagiti pagchichismisan tayo. Ha? Makichismis ta ang kail. Yan tayo na akin, chismis. Yan tayo na, tanay. Adan to'y presidente tayo. Nangag mo Kwarog. Siyak ti presidente da. Oh, asino ti umuna nga gistorya? Oh, ni Kwarog, takabarbaro pay lang. Ay, saan nakakasali dita, oy? Pagsawin nyo man mo. Amin nga umay ditoy, automatic akasalay. Nagawid ako ng kail.
Jak lakay ti makichismis. Labay antayon nga agawid ni Kwarog, ta mapan natulungan ni Auntie nang aglutaw. Agawid kan Kwarog, kat di mo ibagbaga ka ni Antim day ti adaamwa. Unang ka. Nagapang kwarog. Dito lang. Papayayan na yung uncle mo. Ha? Niyanggal ka. Naggapuak dita barangay hall. Ang awan mo dita. Ay, awan. Kuna ni Tuyang ka, nasapa na pan nag-duty. Ay, putno dahi ta. Pitapay ngay nga awan. Ha? Ay, amo kong tinapanan na. Napan na kinita dagiti proyekto ti barangay. Kasta ka day. Wan, tataba daw. No kasta, saan lang ngagtugtugaw ni uncle mo, iya barangay hall. Talagang agtrab-trabahaw. Ay, talaga ah. Ay, kasta, ati kapitan. Kit no nagadayaw ti pakadandanunan na. Ay, biliba man kingkwanan no kasta. Nagagat ko naman. Sana sayang ti butos ko kingkwanan no kasta. Ay, nagado at trabaho dito unag ti balay. Di pa'y umay tumulong mat ni uncle mo. Busy ka nung araw. Ay, numalpas kumamat iti duty na ije barangay kat agawid kumamat ten Tanay, awan pa'y danom mapulaos. Siya nga ro din tagsakdawan tay. Awan pa'y pagsungrod ko. Uray day tala kumamat ti aramidan ni uncle mo. Ti agbalseg. Siya ako nantay. Ay, nagadu ngayon nga aramidam. Sapay awan mo't aginaw kalpasan ti panangan. Siyaklat na nantay. Ay kat, sikapay nga rudan at agluto. Ha? Siya kami na eh. Ay katwanan Tasyak, mapan kuman mo't pasyaran ni Kumari Kwanang. Nag-iistorya kayo kadimay. No adda pag-iistoryaan mi Sige, agluto ka nga rudan, kwaraw. Mas daawak man, Mare. Anya ti pakasdaawa, Maray. Awan metendag iti chismo sa nga agtutugaw di taigid ti kalsada. Imakardan Saanan adita igit ti kalsada ti ayuyang da. Na, imakarda, kunam. Adada kanu iji purok daws. Nalawlawa kanu iji alugar da. Naululimag kan awan disturbaw. Ay, awan nga rudan ati agatang dito tersenam. Naksayan nga rudin, Maray. Basitan ti paglaklakwak. Kita Maray. Sumungad ni Marituyang. Ay, umay makiistorya dayta. Nagparta ka magna, Maray. Ay, Marituyang! Inayadam ti magna. Amangan numaidugmam ka. Apay akasla sa bali mo ti pagturungan na. Ay, Marituyang! Papanamon ngay! Ijay purok daws, Maray! Anya ti aramidam ijay. Kunak man no umay ka makiistorya ka da kamay. Awan mo mayat amangag nga istorya kada kayaw. Singiran naktuman ni Marikwanang. Bayamon, Maray. No ijay ti kayat na apakichismisan. Dua talangan nga gistorya. Awa mo nga rod maistorya. Ay kat, agmin nulagat talatan Wunan Maya latama dayta, Maray. Maray, may ka dito itersinam ni Tuyang ka. Kano nilabsan na kami ni Maribanang itay. Nagdiritsaw nagturong dita purok daws. Purok dos. Apay anya teramidin na ijay. Inayaban mi nga rod ngam ijay kano katikayat na. Taawan mo't mangag na nga istorya kada kamay. No kasta na pan nakichismes. Ay nagada yun ti pakadandanunan na. Kaijay nga rod matikayat na. Ay, ita, Jack Amod, no sa dino ti pangayabaking kuha na. Ay ka alia, inka sa pulaon. No dito ilang ko matersinam ti nakichismisan na. Asidag ko ma ti pangayabaking kuha na. Ay kuun No kung mga minadda resolusyon ti barangay, amang ipawel iti pan nakichismes, ay nagsayad ko ma. Di kapitan man kiday. No ngay sika ko ma, ti mangigakat iti resolusyon, Maray. Ta si kaka nga ro ti number 1 na kagawad. Ay, panunutak man pay. Apay pala nga panunutan mga Maray. Wain ko namlatan na. Kita man, rumabein.
Sumip nga tay, nangam awan pa lang ni Tuyang ka. Unahin nan di makichismes. Ngam jay agluto iti pangrabian, may. Ay, apay ngay. Awan pa lang ni uncle mo kat ni sumip ngatan. Nga ro danday. Sapay nakaluto akaon. Ay, nakasakdo ka ka din. Unantay. Inaramid ko namin ngayong bagam nga aramida. Mangantulaan ti aramidan ni uncle mo. Sana balay? Nagagatmot kit din ni uncle mo. Kanayon anak ka duty ko naman. Day, sino day ta lumabas abakat? Ninanatuyang day ta. Ay nalpas siguron anapan nakichismis ijay purok dos. Ay, aguray man ta kasarita ka. Marituyang! Apay, Maray! Ay, agawid ka ka din? Ay, wun. Tanay, jamo na pupuutan nun arabi igaya man. Kasano mga main, nagmayat ti bakin ni istorya ijay purok dos, Maray. Ay, naragsak mo't lati makiin ni storya ijay? Ay, katun, Maray. Ay na, amaw, no asino ti leader may. Ay, adan leader yo? Presidente ko nami pa'y kitin, Na, asino ngay day ta a presidente wano leader yo? Ako nam? Ni Kapitan Maray. Na, Ado magayam ti amo ni Kapitan at chismais. ni Enteng? Kapitan ko na mo't anaglawag, Maray. Isumot lagayam nga aging gaitakat awan pailaan. Nagmalmalom anak chismis ni Kapitan. Ay, saan ang nag-duty? Kas kada nag-monitor iti project, ako na ni Kwarog. Nag-duty mo't asasawa, Maray. Nakichismis ni Kapitan. Anya! Antay, apay day tabalunit mau. Iyor-uray ko kan ni uncle mo. Ay saus, at damanan makaraman iti balunit at dinauras no kastoy lang. Ay, banang! Dako, tungo! Antan niyang kail. Nasaya at tadakan. Ay, nabanuga ka, nagjuti, nagmalmalam ko naman. Nag-duty ka at talaga? Ay, ang kail. Di kag tagtagarimutin ako ron. Ay, song batam ti saludsod ko. Intay. Kwa, nagjuti ka talaga, nay. Nag-duty ka, anak chismes. Ay, saan ba? Damarito yang kan Kwarog ti makapanagnag. Agpudno ka lang ng kail. Tadabalunit ni Antay. Di nakununaan, Kwarog. Taur-urayak pa'y ti sungbat ni uncle mo. Uwinin, agpuno ako. Uwin, napanak nakichismes, di ta purok daos. Kastang kail. Saan namot siguro na apigisahan ti mang balunat kan ka. Ta nagpudno ka matain. Kwa ba ng dungaw? Mangibabain ka? Sikapay a kapitan ti mangidaulo kadagiti chismo sa dito barangay tayo. Kat sikapay ang ti leader da. Sus, ilayak na ti balunay. Ay, aglisi ka iting. Aglisi ka. Ay, lalay ngam ti aglisay ang kail. Ay na, Kapitan! Dagiti ngamin nasaya at aganwat ti daulwam. Iti kasta, nasaya at lata ti pakasarsaritaan. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Jun Ren. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.
Nang makitam iti rugi, kaslaawan met ti nakaro ay mapasamak iti balay ni Kapitan Enteng. Adala enti kape, ada ti baset ay panagkatawa, ada ni Quarog ikanayan nga nakasagana, makikadwa iti aniaman iplano ti angklena, ken ada ti honorarium ni Kapitan kaslabaset para bor kalpasan ti panagserbi iti barangay. Niyem ay apo, dito'y rugyan ti amin, tano ada kwarta iti balay. Uray basit laeng, kasla adda met laeng timang padas, manidulen weno mangusar iti dayta iti saan napagnaan. Ni Kapitan, kasla napintas unay tirik na nataadda met laeng tinaawat na. Imbes na ibaga amin iti asawa na, kabila iti sekrito ti dadduma, ket ni Quarog ti pinagbali na kakampi. Saan mo nga ibagbaga, kasla kasda ti mensahe na, ket ni Quarog met, kasla ubing naragsapta na eraman iti may sa idakel sekreto. Kinuna na iti bagi na nataj ti kwarta. Ndiyem amo tayo amin, dagiti sekreto iti uneg ti balay ket kasla aso. Uray sa dino ti panangilemeng mo, agparang ken agparang ti amot na. Iti sa bali ipaset ti balay, ti asawa ni Kapitan ket adamet ti bukod na chiplano. Imbaga na mapan gumatang iti na imas na si datapno dati na saya at ay makan ti pamilya. Nakapintas ko madayta saan kadi? Takalpasan ti trabaho, ti may sa di plato napno iti napudot kanen ken na imas si daket iso ti makapapintas iti rabi. Ndiyem ay di nakadanon iti ili na baliwan ti tarigagay. Ti kwarta di para kuma iti sida, napunta iti panagpakulot, manicure, ken baset panagpapintas. Ay, dito'y katalaga agkatawan dem agsakit met ti ulo mo. Tasaan met days ti agpapintas. Niyem no ti kwarta di para iti pakrabi iti pamilya ket iso ti maibos iti salon, mapananotam talaga no anya ti mapasamak no agawid ni Kapitan mabisin. Adda pay ni tata badong na itedan iti nakaro eleksyon ni Nanatuyang. Gapuna ta nagawid nakiinom kadagiti gagayam na, pinaglabaan, pinadihibaan iti danom, ken pinagtrabaho iti balay. Ni tata bado, kasla agsagsagaba iti tunggal kupita ti bado, kuskusan na. Ket no kanayon ay sabali ti makawit iti pakabuklan ti balay, dumten ti daw isaanen kaya ti panagibtor. Kalpasan ti amin ay panaglibak, panagkatawa, ken panagidulen iti kwarta, nagawid da Kapitan ken Quarog manam na mga adati na imas esida. Nem awan. Ti kwarta na ibus. Ti sida saan nagatang. Ti panagpakulag ken manicure, iso tinabati pamaneknek iti saan nasaya at panagdesisyon. Ay apo, mabalin nakakakatawa ti panagkita ni Kapitan iti baro at kulot, nem iti uneg tingiwat na, dati pa nakakagtot, dayta kaditi kwarta para kuma iti makan. Ket ti asawa na met, napanunat na siguro mabasit laeng dayta, na mapasamak met laeng, na malpas met laeng iti panagkatawa. Niem saan na kwarta laeng tinaibos. Basit panagtalag tinadadael. Ni Kapitan ket naglemen iti honorarium. Ti asawa na ket nagusar iti kwarta iti saan napagtutuman. Tunggal may saad dati rason na, nem awan ti nang rugi nagsaw at sipupudno. Isu nga ti simple arabi iket nagbalin ipagsasaritaan no asino ti agluto, no asino ti aglaba, ken no asino ti agawit iti trabaho saan kayat ti sabali. Ay di kinuna ni Kapitan Bueno ni Quarog ti masapul na agluto, nakita tayo no kasano iti lalaki napigsa ti boses iti barangay ket mabalin met mapan iti kusina kasla mapuppukaw. Ket ni Quarog, nakanayon mayat iti panagkanta ken panagkatawa, saan met makalibas iti trabaho. Iti sumaruno nga aldaw, kasla kayat ni Kapitan ga ipakita nagbalin isuna masipang. Nasapati kape, napasilang ti sapatos, ken kasla napateg unay ti papananda ni Quarog. Imbagada mapandaag inspeksyon kadagiti proyekto ti barangay. Ay, no si kati asawa, maragsakan kamet siguro. Mapanunutam na saya at trabaho ti Kapitan mi. Saan isayang ti boto? Ket idi adadagiti umay gumatang iti tindaan ken adayaw ken Kapitan, namuruna ti asawa na nang salaknib iti naganna. Imbaga na ibisi ni Kapitan, naado ti aramiden na, nasaan makatulong iti balay taada ti serbisyo iti barangay. Data ti klase ti panagtalag saan kuma pagtugtugawan. Ndem ni Kapitan ken Quarog, imbes mapani. Diretso kadagiti proyekto, nakadanonda iti waiting shed napno iti istorya. Idida mo, kasla adlabas laeng damay sa laeng saludo, pesa laeng saludsol, pesa laeng panagbatad iti asideg. Ndem ti chismis ket kasla kape napudot, no na amesam ti amot na, ayat mo pay ti may sa itimpla.
Ni Kuarog, gapo iti kinausisero na, iso tinagrugi. Ni Kapitan Met, imbes na alaen dati ima ni Kuarog ken kunana, intayon, dati trabaho tayo, nagtugaw Met ket ay apo, saan laeng nakitsismis, kasla nagbalen pa i-leader ti grupo. Iti pa naglabas ti oras, ti ibasit laeng nag-istorya, nagbalin ay nabayad ipanagtugaw. Ti daw imay, ti inat imato, nagmalem, ket adpay so nga awan ti proyekto ay na-inspeksyon. No mapanunutam, nakakatatawa mati kapitan, dapat mang-monitor iti proyekto ket isupay ti na-monitor kadagiti istorya ti sabali. Niyam iti likudan ti katawa, dati na pait kinapudno, no ti leader ket manghugi na agpabaya iti bukod na ipagrebengan, dagiti tatao met ti mangsuro. No isu ti manguna iti chismis, kasano na ito dingan ti sabali na agtrabaho. Iti balay agur-uray ti asawa na. Sumitnyet. Ti kanen naluto. Ti danom na isagana. Ti panagtalek, adda pay laeng, uray agbuteng ibaset. Nalabit ado ti trabaho na, dayta siguro ti pampalubag na iti bagina. Ket idi nagawid da Kapitan Ken Kuarog, kasla adda pay ti kinatouched iti rupada. Dem kas iti kinanatayo, ti sekreto ket aso. Ninanatuyang, yen naggapo iti purok dos, iso ti nangyeg iti angot ti kinapudno. Imbaga na nakita na ni Kapitan nagmalmalem nakitsismis, ket saan laeng da miyembro, no di ket kasla presidente pay. Ay, dito na burak ti amin ipaluso. Ti asawa adi na ni pagtangset ken kuana iti agsapa, isumet ti napabaen iti rabi. Ti lalaki napasilang ti sapatos, isu ti saan nakapasilang iti kinapudno. Ti Kapitan nanibaga nga mapan duty, isu ti na duty iti waiting shed. Makita tayo ti panakakidtot ni Kapitan. Kinita na ni Kuarog, kasla kayat na ikunana, apay na saan mo nga insalden. Nem anya na iti maibaga ni Kuaro. Agpaiso nga isuna ti nagrugi, nem ni Kapitan ti adda iti turay imangibaga nga umanaen. Saan mabalin niya ipasa ti amin ibasol iti anakweno iti gayem no si kamismo ti nang pili nga agtugaw. Ket di imato ti boses ti asawa na, saan laeng punto ti marik na. Adda ti sakit. Adda ti panakabain. Dati sa ludsodi, no saan kai mapagtalkan iti baset banad, kasano kai mapagtalkan iti dakdaken. Mabalinda iti drama ket natawa tayo iti panagtaray ni Kapitan, iti panangliklik na iti panusa, ken iti panagpuko ni Kuarog iti rason. Nem no sipudno tayo, daytag katawa ket adda nakadulin eleksyon. Tani Kapitan Enteng, uray na tangken ti ulunaket na laing agpalusot, saan met days etao. Ti problema, kas kada tayo amin, no daduma mas nalakati ag katawan dem umamin, mas nalakati ag leming agpakawan, ken mas nalakati ag balin ay leader iti hornyem ag balin ikadwa iti uneg ti balay. Tituna panagbabawi saan mapaneknekan iti adu isaw. Mapneknekan dayta no sumaruno nga daw, isuna mismo ti adsakdo iti danom, tumulong agluto, aglaban no kasapulan, ken mapantalaga ma-inspeksyon iti proyekto nga awan ti panagtugaw iti waiting shed. Ken ti asawa na met, masapul na umuna ti panakasarita sakbay ti panangusar iti kwarta ti pamilya. Ni Kuarog, masapul maawatan na nga ti kinamanagayat iti istorya ket saan mangiturong iti panadsismis. Ni Tata Bado, masapul laglagipen na nga ti panakiinom iti gagayem ket adda kapalit no malipatan ti pagrabengan. Ta iti pamilya, awan ti perpekto. Niyem adda ti mabalin mang salaknib, tinapudno, panagtulo, ken panangawat iti basol sakbay naladaw. Isumakalpasan ti duwa nga daw inapno iti kulot, manicure, labada, kape, napasilang sapatos, proyekto isaan na inspeksyon, ken sismis nagbalin iki opisyal meeting, may sa tinabatid kinapudno. Ti respeto saan maala iti titulo Kapitan. Saan maala iti napintas baduweno nalinis sapatos. Maala dayta no ti sauken aramid ket adtunos, no ti kwarta ti pamilya ket pagrenamanan, no ti trabaho ti balay ket saan maibilang trabaho laeng ti babay, ken no ti leader ket iso ti umuna magliklik iti panagpabaya. Nakakatatawa ti napasama, wen, niyam iti likudan ti katawa adda ti puso kayat maawatan. Tanong kayat mo saan mapuko ti panagtalek dagiti ay ayatem, saan mo ka ulayan mahuli ka sakbay ka agbalbaliw. Agbalbaliw kagaputa ay ayatem ida. Ket no adda pay ti gondaway nga umamin, agpakawan, ken mangrugi manen ala data. Tati pamilya, kasla balay iti probinsya, mabalin ay napno iti riribo, katawa, ken panagunggar,
Niamno amin ket at titinulo, uray na pigsa ti bagyo, saan ibas na mabura.